Siyagula. Sithetha ngomnikelo, bazalwane. Haleluya. Umnikelo uqala ekhaya. Haleluya. Awuqali apha enkonzweni. Haleluya. Ithi iBhayibhile uthi thatha le uyithandayo wena. Haleluya. Uyenze idini. Haleluya. Elinyukayo. Haleluya, bazalwane. Ithini le nto? Haleluya. Xa singabantwana benkosi, haleluya, singanika uThixo the best, haleluya, ngoba kaloku sikule ndawo esikuyo kungenxa yakhe, haleluya. Sikhumbule ukuba ngabana wayelidini ekuqaleni, haleluya, wavuma ukuba ngabana azofela isono sam nawe, haleluya, kuze sibe kule ndawo, haleluya. Asinako ukumqhatha, haleluya, uThixo, ukuba ngabana siyayazi imisebenzi yakhe, haleluya, ukuba ngabana siyawazi amandla wakhe, haleluya, angeke simqhathe uThixo, haleluya. Uthi thatha le, thatha le, iyeyona the best, haleluya, unikeze ngayo, haleluya. Sinabazalwane ke kule mihla esiphila kuyo abamza nge-timing uThixo, haleluya. Sifuna uThixo ukuthi a-understande, haleluya, uba ngabana ngoku namhlanje ndizomnika lena, uThixo uzawu-understand, haleluya. Silibale ukuthi uyabona apha singaboni khona thina, uyabona uThixo, haleluya. Ungamqhatha, ungasiqhatha thina, haleluya, kodwa ungeke umqhathe uThixo, haleluya. Ngumnikelo lowo, haleluya. Zintathu ke iindidi zeminikelo, haleluya. Sine-free will, haleluya. I-free will ke uqhutywa intliziyo yakho, haleluya, ethi i-right xa uyenzileyo, i-left mayingayazi into oyenzileyo, haleluya. Izinto zethu yanga uThixo angasinceda singabazalwane sizenze emfihlakalweni, haleluya. Singathi xa sisenza izinto senzele uqhayisela abantu, haleluya, ayingomnikelo lowo, haleluya. Wenza umnikelo ngokuqhutywa intliziyo yakho, haleluya. Oh yes. Sibe nembewu, bazalwane. Imbewu whereby uyaplanta, haleluya, utsho ukuthi kuyashiyana, haleluya, nale mihlaba sityala kuyo, haleluya. Khawujonge umhlaba wakho apho utyala khona, bangcwele. Khawuqale uhlole phambi koba uhlwayele, haleluya. Ujonge uba u-fertile kangakanani na, izawuphuma le nto uyifunayo na, haleluya. Singatyali nje, haleluya. Emveni koba utyalile, bazalwane, uyaguqa ngedolo, haleluya, uthandaze, haleluya. Sithandazela nezingekenzeki, haleluya, kodwa sibe nethemba lokuthi ngenye imini izawuhluma into endityalileyo, haleluya. Bazalwane, sibe nayo u-10%, haleluya, womrholo wakho, haleluya. uThixo uthi ziziseni, haleluya. Akaceli, uthi ziziseni, haleluya. Lisiko lalapha kwaKristu, haleluya. Ngoba kaloku besifudula sinamasiko wethu sizezweni, haleluya. Futhi ke sayi-obeya amasiko asezweni, haleluya. Kuyanyanzeleka nalapha kwaThixo sithobele umthetho, haleluya. Uthi yiziseni, haleluya, ukuze kungasweleki nto, haleluya. Utsho uMalaki, haleluya, uthi ndoyikhalimela inkumbi edlayo, haleluya. Ndoyikhalimela mna Thixo inkumbi edlayo, haleluya. Uthi ndicikideni nibone uba mna Thixo andinakwenza na, haleluya. Sidinga abazalwana abanjalo, haleluya, azothi umntu xa efaka into yakhe athi ngethemba nokholo noba kungenzeki kodwa ngempilo kuza kwenzeka. Sidinga abazalwana abanokholo, haleluya. Ingxaki yethu siyathandabuza ngempilo haleluya, haleluya. Izinto zethu zingenzeki, siyadawutha, bazalwane. Ingathi singamboni uThixo, siyabona. Yo! Aya! Ukuba abantu bayazi kuhamba nezinto ezine. Uyafahlala lo Thixo sihamba naye. Hayibo! Hey! Ngenxa yakhe singena khona ngelo khona. Yeah! Uyazana ngoThixo, haleluya. Uma ugqibelele, haleluya. Hayibo! Makasincede uThixo. Makasincede uThixo. Sidinga abazalwane. Imisebenzi iyabonakala. Yeah. No. Jehova. Makasincede Thixo. Makasincede. Yangu Thixo kule mvuselelo masincede. Asilungise. Uba singayiqala apha emnikelweni. Sikhulule iintliziyo zethu. Ndizazibuza mna mawuzaziwa kutheni le nto ndingaphumeleli? Kutheni le nto izinto zam zingahambi kakuhle? Ubani uyaphumelela, mna ndiphumeleli. Kungenxa yantoni? Sizivimba intsikelelo ngokwethu bazalwane. UThixo simbambele izandla. NanguThixo angasinceda kule mvuselelo sivule izandla zethu. Haleluya. Xa ndizakwehla bazalwane sizawunikela. Uzawuthi lowo unembewu yakhe, haleluya. No-10% wakhe, haleluya. Asesigqibile unikela beze ngaphambili. Haleluya.